Nigi-nigi massempajang seddi sempajang, salat apapun, fa ahsana wudu'ahu, pertama, taro laloi napekessingi carana majjenne. Wudu adalah bahagian daripada salat, la salata liman la wudu'a lah. De'na itarima sempajanna tau de'na makessi batena majjenne, wala wudu'a liman la tuhura lah, na de'na essa jenne'na narekko de'na makessing appepaccinna. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Dan kita semua bersama-sama bermohon kepada Allah, mudah-mudahan pada subuh hari ini kita diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia dan akhirat, karena kita dapat meninggalkan tempat kesenangan kita dan lebih mengutamakan kita masuk di masjid kebanggaan kita ini untuk mengisi dengan salat subuh berjamaah, dan lebih lagi karena masih diberikan keimanan, kesadaran, sehingga masih mampu duduk sejenak untuk saling ingat, memperingati di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kiranya kita dapat melaksanakan apa saja yang diperintahkan oleh Allah dan mampu kita meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenriallupaiwi massalawa sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan kesungguhannya dan dengan keikhlasannya dan dengan kepatuhannya, ia dapat memberikan bimbingan kepada kita semua umatnya, agar kitanya kira terhindar dari hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, saya akan membahas sedikit daripada ayat yang telah saya bacakan pada mukaddimah saya. Rimakkedanna Puang Allah Ta'ala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Engka laloki tongeng-tongeng melo magguruiwi aga napaturungi Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge. Wa aqimis salah, nainappa itettongeng sempajangnge. Kenapa kalau sudah seperti itu bimbingannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Insya Allah dengan salat kita ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna sempajangnge nalawaiki papoli gau majae nennia gau makkasolangnge. Wala dzikrullahi akbar. Tapamegaiwi addampe-rampeta lao ri Puang Allah Ta'ala, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Nasaba Puang Allah Ta'ala naissengngi makkeda aga metto ilalenna atitta. Yang kadangkala berbeda dengan apa yang kita ucapkan, tapi Allah mengetahui agaro etto'na ilalenna atimmu mupapoli seddie sewwa-sewwa. Kenapa saya mengambil tema ini? Karena rupa-rupanya sekarang pole pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 14 abad yang lalu. Wettunna tuo ale malebbina Nabitta memang sudah membayangkan akan terjadi. Dan rupa-rupanya samanna kajajianni ri lalenna wettue. Makkedai Nabitta, "Sayati zamanun ala ummati." Engka tu matu nengka seddi wettu napolewi ummakku dimanapun ia berada. Narekko melo ilennye sellengnge ilalenna itu kampongnge, ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu, na iya akorangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada kesempatan untuk mau membaca-baca Al-Quran. Ya, seddi wettu kurmai beccu-beccu, ya, sampai agak-agak dewasa. Narekko tau tama-tama kampongnge, masumange yang kalinga boleh engka sadda-sadda akorang. Tomatoa mangaji-ngaji, tomatoa pagguru eppona, to indo ambo pagguru anakna mangaji, manyameng yang kalinga di lorong-lorong, tapi sekarang sudah sunyi suara seperti itu. Malah kita ini di Indonesia sudah pernah mendapatkan suatu tekanan melalui mimbar, tidak boleh lagi kedengaran suara Al-Quran. Ini akibat karena gara-gara la corona. Ya, mamuare de napaturung Puang Allah Ta'ala iyawe elasae yang menjadi ujian keras bagi kita umat Islam. Iyana passabareng nalorengi Puang Allah Ta'ala yaggurui tongeng-tongeng. Bukan hanya sekadar mau dibaca. Nasaba magai, tidak ada jaminan dan tidak ada garansinya yang kadangkala kita banggakan, tidak ada jaminannya bahwa Islam masih akan bisa tetap mayoritas di Indonesia. Tidak ada jaminan. Lebih-lebih jaminannya mengatakan, lo lennye sellengnge. Tidak. Karena sudah banyak negara-negara Islam dulunya, alhamdulillah, berkuasa sampai 900 tahun. Berkuasa mulai dari jabatan yang serendah-rendahnya sampai jabatan yang setinggi-tingginya dipangku dan dikuasai oleh umat Islam. Tapi akibat karena situasi dan keadaan yang menyebabkan seperti itu, karena kurangnya lagi perhatian untuk mau mempelajari ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya di tempat itu tidak ada lagi suara Al-Quran yang kita dengarkan. Malah ada masjid, al-masjidu la yabqa illa ismahu. Kadangkala masjid tinggal hanya nama, tidak lagi ditempati salat berjamaah. Kenapa? Inilah sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan perhatian keras kepada kita, narekko melokko salama linomu, engka laloki melo simata magguriwi akorangnge, nancaji petunjuk, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Iyana akorangnge de gaga abata-batang, sangadinna mancaji petunjuk apatiroangnge lao ri yamanna sininna tau metau itongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah hadirin yang kami hormati. Orang senantiasa berpikir, "Wedding moga je sempajakku he, nalawaika papole gau maja nennia gau makkasolangnge." Kenapa masih banyak yang sudah kita syukuri tekun melaksanakan salat, tapi kadang-kadang salatnya tidak bermakna akibat karena hanya sekedar ikut-ikutan, tidak ada waktu untuk mau mempelajari. Iyanaro namalebbi ladde appalang narekko yalangi wettu untuk senantiasa mengisi pengajian pada setiap, ya, minimal sekali seminggu. Engka mua je tacice seminggu yang sudah diatur dan wajib untuk dilaksanakan adalah salat Jumat, tapi sangat terbatas. Pak, mega wita ku Juma'i. Ya, baru-baru ini saya di luar Sulawesi Selatan diundang tablig sekaligus khotbah Jumat. Bapak pemerintah daerah hadir. Tapi apa yang terjadi? Wettukkuro nantara Pak Camat karena saya nginap di rumahnya Pak Camat, nantara lokka masigi e, waktu sudah salawat, iyaro sija sellettaro monro maneng maddongko ku saliwenna masigi e. Kebetulan masjid itu dikelilingi oleh kebun-kebun, yawana pos sikola e monro. Akhirnya saya masuk di masjid, salat sunat, Pak Gubernur hadir pada waktu itu, gangkanna pura massempajang sunnah, diperkenalkan oleh protokol bahwa yang insya Allah melo'e mabbere ceramah, khutbah Jumat, nateppuni asekku, Pak. Kamagampang ladde asekku, Pak, asal nengngerami tau wakkili presidengnge. Teppuni. Akhirnya saya naik. Mega mopi tau he bapakku, tama. Megangi monri saliweng. Berpikir menre ka ku yase'na membara e, na depa nagenne wita persyaratanna 40 tau he. Akhirnya saya tidak naik di mimbar. Saya berdiri di depan, sampingnya mimbar. Tappa makkeda Pak Imam, "Pak Kiai, kuki mimbar e makkatobba." Ka addampeng Pak Imam, depa wakkatobba. Kemudian saya mengajak, demi kesempurnaan salat Jumat kita pada kali ini, saya selaku khatib mengajak, sebelum saya naik di atas mimbar, kiranya saf-saf di depan diisi dan dirapatkan. Alhamdulillah, ya rumah biasa kapang maringkalinga sadar-sadar lo ke masjid, rapet-rapet tongen ni. Rapet ni lama-lama saya rapet-rapet, akhirnya saya memberikan bimbingan, engka tongeng to de nalo kedo-kedo. Iya, tomatoa de nalo kedo, pede maccurita ni. Iya. Akhirnya saya mulai, karena ini sebenarnya kebiasaan dan masih ada masjid itu, narekko menre pakkatobba tidak sekedar langsung naik. Pakkatobba to masih di, tamakkeda, "Enre ni, Pak Ustaz." Ya, padahal engka prowohnya, mukaddimahnya. Nariapparengngerang, sarekkuammengngi, aja nasia-sia apodengenna tauwe. Aroging. Taccicca seminggu, wekka 50 ki dua sitaung majjuma, tapi tidak ada manfaat. Itulah akibatnya sampai salat tidak bermanfaat bagi diri kita. Kurang peni tettongi. Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'idal khatibu alal mimbar yakhutub, fala yatakallam ahadukum, wa man takallama minkum faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah, ansitu wasma'u rahimakumullah." Mappakuro belalae, nappa menre pakkatobba ubettuangi ni. Sininna umma selleng malebbi engka hadir. Narampe pangulutta Abu Hurairah. Ida, narekko menre'ni pakkatobbae, makkatobba ri ase'na mimbarae. Fala yatakallam ahadukum. Aja nana engka makkada ada lino pole ri sewa matu mennang. Wa man takallama minkum, nanigi-nigi mabbicara, makkada ada pole salah sewa matu mennang, faqad lagha, majeppu sia-siai. Wa man lagha, nanigi-nigi tau sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Na'udzubillahi min dzalik. 52 kali kita salat Jumat tapi tidak ada manfaat dan tidak ada faedahnya kedatangan kita untuk melaksanakan kewajiban yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusus di dalam Al-Quran. Karena peristiwa ini yang menyebabkan wettunna mupa Nabi Musa alaihissalam, kurang lebih 3000 tahun melona jaji ele malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampe memenni Puang Allah Ta'ala ilalenna kitab Taurat. Selaku pemberitahuan kepada Nabi Musa, maka engka matu nabi pole monrimu Musa. Dua rakammi sempajanna, maserrebbikengngi, na iya 70 taung massompa umma'mu lokka ria. Ka waktunya Nabi Musa, ya, mengadakan perjalanan ibadah, mengunjungi umatnya. Setelah Nabi Musa curhat kepada Allah, aga napa Nabi Musa? "Lima tu'dzunani?" Eh, sininna ummaku kasihe, magi mesilo peddirika, magi mesilo pakatunaka. Wa qad ta'lamuna anni Rasulullah ilaikum. Namupahat maka iya e bukan apa-apa tapi hanya merupakan rasul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kamu. Tapi apa yang terjadi setelah bertemu dengan umatnya? Sangat heran Nabi Musa. Pada-pada Nabitta. Tempat Makkatal Mukarramah, tempat penderitaan ali malebbina Nabitta. Segala penghinaan ditujukan kepada Nabi. Dan kebetulan pada malam hari ini kita sudah berada pada tahun 1444 Hijriah. sudah lalu, 1 tahun yang lalu. Ini yang perlu kita pikirkan. Apa yang terjadi antara Muharram sekarang ini dengan antara Muharram yang lalu? Kita akan manfaatkan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irana-rana niaro wetturo terjadinya hijrah kepada Nabi dan seluruh sahabatnya dan seluruh bahagian kecil keluarganya meninggalkan Makkatal Mukarramah, tempat yang gersang dan tempat yang paling kejam dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ia mendapatkan kesejukan di Madinatal Munawwarah. Luar biasa. Perjalanan Nabi bukan hanya sekedar melintas seperti sekarang ini, yang jaraknya lebih 500 kilometer. Nabi berjalan kaki dengan penuh dengan semangat. Karena Nabi mengatakan, semua isinya langit dan semua isinya dunia ini mau menyakiti saya dan mau menghabisi saya. Kalau Allah mengatakan tidak, pasti tidak. Ini yang perlu kita kecamkan. Wengngerang ladde ro alena adanna anre guru patiroatta, iya, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Wengngerang ladde ro pappasenna, karena kita ini, ya, tetap bagaimanapun mengidolakan pada ulama-ulama kita. Namun pun kita tidak sempat membaca, tapi naparatte'i, napapolei to panritata riolo, itu yang kita laksanakan. Bangkunna ya betang. Hanya karena mendapatkan dan mendengarkan secuil kata, sehingga kita mau bertaruh dan bertetap kepada ketentuan itu, akhirnya terjadilah yang namanya perpecahan dari umat Islam. Kuniro Nabitta mendapatkan kesejukan karena disambut. Ya. Asyraqal badrun alaina, kesyukurannya orang Madinah. Momponi uleng tepue loka ridi. Begitu lagu-lagunya dan pantunnya orang-orang Madinah, naseng uleng tepu. Wajaba syukran alaina, wajibki syukru. Nasaba engkani ale malebbina Nabitta yang selalu kita rindukan keberadaannya. Jadi Madinah memang tempat ketenangan. Beda dengan Makkatal Mukarramah. Tidak seperti apa yang kita bayangkan pada saat sekarang ini. Kuniro Nabi Musa juga seperti mendapatkan kesejukan. Man antum? Iga maneng tu idi e? Dari semua masyarakat yang telah menanti kedatangannya Nabi Musa, makkedai iyaro umma engkae maddeppungeng, "Nahnu min ummatika ya Musa." Kami ini adalah umatmu Musa. "Na'budullaha sab'ina sanatan." 70 taung massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. "Walam yusi." Na de topa nengka nariadorakai Puang Allah Ta'ala. Baru kita ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa, Pak. Jadi, iyaro 700 mo taung massompa de naruntu'i nabinna, tapi idi siagani ratuna taung massompaki. Ribuan tahun menyembah kepada Allah, belum pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi narekko engka melo pakatuni ale malebbina Nabitta, insya Allah, ya, kita akan pasti menantang dan melawan keras-kerasan. Yang tu hebatna sellengnge ku Indonesia, Pak, yakui tidak sama dengan Islam yang lain. Tidak sama Islamnya di negara-negara Arab, tidak sama dengan Islamnya Indonesia. Pak, Islamnya Indonesia, Pak, sangat fanatik. Ya ku engka melo ganggu-ganggu sellengnge, insya Allah, yole majjallo parinuttu appai e na iya Pak Imam. Itu hebatna sellengnge ku Indonesia, Pak. Pak, makkeda aga tona pale utuju, jadi boleh massempajang e, ku tona lo mate. Loko mate aga. Dan itulah katakan, sampai Nabi Musa merasa bangga. Dan Allah tidak menghendaki kebanggaan seperti itu. "Ya Musa, lan tafrah." Eh Musa, jangan kamu merasa bangga melihat umatmu yang telah menyembah kepada saya sebahagian kecil. "Sayati min ba'dika." Engka mopa matu umma pole imonrimu Muhammad, jangankan 700 tahun, dua rakaat saya salatnya di hari rayanya, maselebbiking na iya 70 taung massompa ummamu lao ria. Nabi merasa heran, akhirnya curhat. Kallamallahu Musa. Ya. Kunihe Nabi Musa bercakap-cakap dengan Allah. Pak, Nabi Musa sangat merindukan akan bertemu dengan Allah, tapi tidak ada jalan. Jampi tu passabareng. Nabi Musa menghendaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berulang-ulang kali berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta merupakan keringanan di dalam pelaksanaan ibadah, karena ia meyakinkan kehebatannya bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Musa tidak dapat bertemu dengan Allah langsung kecuali ia sangat merindukan melihat satu kali Muhammad sama dengan memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuniro curhat Nabi Musa, "Man ummataka ya Rabbi?" Igana umma matu mappakkuro i monriku kaminang malebbi mappakku peristiwa yang diberikan kepadanya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ummata Muhammad." Yang saya maksudkan adalah umatnya Muhammad. Idi manenna ya. Tegainaro? Narekko esso Juma'i duanrakang. Inna yaumal jumu'ah sayyidul ayyam. Majeppunna essona Juma'e, arunna iya manenna sininna esso. Jampi tu passabareng malebbi ladde. Alena Puang Allah Ta'ala mangollireng. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Isininna tau mateppe'e, atakku mateppe'e. Parellu tapahang, Pak. Uppanna naengka aya napammulai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," engka tu anu makadde melo narampengi Puang Allah Ta'ala imonrinna. Idi to mateppe'e, engka anu makadde. Wekka 360-na napuada Puang Allah Ta'ala adanna, melo mabbirittangngi decengnge lokka ri atanna, narampe, "Ya ayyuhalladzina amanu." Nasuroki mappuasa, "Ya ayyuhalladzina amanu." Nasuroki magguri mabbokori linota, riolo tenri abbokori na lino mannennungeng. Naolli toki, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah." Narekko banni tauwe ri essona Juma'e, apperi-perino pada mulokka pamegaiwi addampe-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala, wa dzarul bai', abbokorini linomu. Abbokori jama-jamammu, mutu qabla an tamutu, mateki riolo temmateta mannennungeng. Itu panggilannya Allah, begitu ada mutiara yang kita dapatkan pada hari Jumat. Ada makkedai sempajang, to matena narekko esso Juma'i, sungguh sangat mendatangkan fasilitas. Sungguh mendapatkan kemuliaan narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala merupakan acco na esso Jumat tamate. Karena hari Jumat, tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, tattutui paccallanna Puang Allah Ta'ala. Narekko esso Jumat, salah satu tanda husnul khatimah. Iyanaro kemarin luar biasa tentu, majarang dinissengngi, saya memberikan ceramah subuh kemarin di pesantren Al Ansari, Bacu-Bacue. Persis sudah baca doa, turun, kan teleponnya panitiana An-Nur. Padahal makkadaka laona kuburaka maccerama, lona menre Soppeng karena jadwalku di Soppeng setiap Jumat yang kelima ada masjid, matteru-teru kuro sepanjang kehidupan saya. Kumetokaro makkatobba matteru. Nah, selama tahun 2022 yang lalu ini, de nengka uhadiriki, Pak, nasaba engka kegiatan, pole tongengi, teppa engkai teleponna, makkeda toka, "Wae, loka je menre Soppengnge, kada ipemenasiki, Pak, asasi weddingngi, wenni pemettopi." Purero, teppa engka talipongnge, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tegi gurutta, kaka bacu-bacu he, makkeda napemenasaki matu idi mabbere takziah, kaka iga mate, makkeda Hajja Dabbo. Ya, langsung jam 3 malam berpulang ke rahmatullah. Akhirnya saya bergegas hubungi panitia. Karena ini hari Jumat, ya, ku cara mamappaku maka magampang mua, tapi ku katobba Jumat. Nah, de tongeng tagawa di Basele, hubungi panitia, tidak aktif dan tidak bisa dihubungi. Iya, akhirnya saya telepon anak saya, suruh ke panitia, "Loka mupedang cedde, melo addampenga, pabbicaraka panitia." Loka tauni anakku, sampai di sana bicara, "Addampenga, Pak Haji." Maddampeng tong, Pak, iwenni meni to tahubungi ka bakal siap, teppa engka sikasi keluarga dan memang keluarga yang berpulang ke rahmatullah, saya tidak bisa akan meninggalkan itu. Jadi, ikkunaro mabbere takziah hari Jumat. Upe'na, upe'na, di samping beliau tidak ada yang mengenal. Degaga ustaz tama ku warunna, mesti bebas. Tania bawang iya. Ya, asal Pak narampe mani tawi ku masjid ro, imam masjid narekko loka kita lemak maja. Tidak, tidak. Iya. Jadi itulah sedekahnya beliau, insya Allah dimulutkan, apalagi iya mati Jumat. Iya ku Jumat itu tapi upe'na, Pak, nasaba degaga passessa ku kuburu ku mati Jumat itu. Degaga itu calla. Iya, wettunna mate Anre Guru Patiroatta Haji Abdul Pabbaja di Pare-Pare kan hari Kamis. Essona mani Jumat ni lemme. Hari Jumat saya memberikan takziah sebelum dimandikan. Kemanengi pesantren datang se-Sulawesi Selatan, malah ada di luar Sulawesi Selatan datang menjenguk beliau karena harismanya Anre Gurutta Haji Abdul Pabbaja. Sisenna noka tappa engka pole Enrekang. Dia tidak kenal. Naisseng ma, tapi saya tidak kenal, matterru ka majjama, naboli makku. Eppo makkedawi Pak Ustaz. Manenna ladde ka mengkalingai ceramata. Ka magai? Makkeda iyaro pale to panritae narekko mati, natiwi paddissengenna. Jadi ku makka mate-matene to panritae, kemana kita akan manggil? Kalau kita tidak mau membaca warisannya, dan inilah kesempatan sulit kita. Sayanna munaha, de namate Juma gurutta. Ka iyaro amatengnge atoro simatana Puang Allah Taala, nakkeda Pak Ustaz, engkami pura wengkalinga, makkeda nappitangngi amauperenna tawe narekko mate Juma e, Pak, de nacalla na gurutta he esso Kamisi. Nakkeda, iye memang. Ku mate Juma e tadi nacalla ku kuburu, de nacalla. Nakkeda pekkuge paboto Pak Ustaz mate Juma. Parinuttua pai mate Juma. Dega nacalla kau, de nacalla ku mate Juma e. Tapi narekko Sabtu iganrusu ni. Mapake. Bihurmati yaumil Jumat. Iyana nangolli Puang Allah Taala. Betul-betul bisa kita merubah, Pak. Pak, apa yang terjadi pada waktu itu? Wettunna yolli-yolli, akhirnya masih banyak enggang. Masjidnya lebih luas daripada ini. Iya. Punya teras, kalala masuk Pak Camat. Wengkalinga gora. Attama maneng ku masjid, ya, Camat Jumat, di Semarko. Majani mataku mitako. Wah, metau ku camatna tau wettu, metau. Iya. Pak dare-dare metau. Iya. Tama maneng masjid, rape mani, napaka menre. 10 ka 5 menit makkatobba. Pak, napaka bunga lettu ku bola camat, Pak, engkai sikampongnge maneng koro kede Pak Ustaz. Manu ti idi Pak, Pak, lu rumah maneng kasi ku malampe-lampe katobba de napaja mannoko. Iya, mega pudang mappakkuro, Pak. Iya, malampe katobba de napaja mannoko. Iya, jadi mede to makkatobba 15 menit. No tonga Pak Jaka mannoko i. Sisenna noka tepparka ku mate, wah, yakkatte toni molli pole selatang, taliwe tosi ponco'na katobbana. Pusaka sedding iya, Pak, malampe katobba mannoko. Maponco'i katobba naseng kenna sempo. Ya. Isuroni imam besar menre. Iya, Pak Imam, teppa de, ai, cia ulu cia aju menre mancaji imam. De, barakka'na gurutta. Maga topa nengka gurutta idi tona imam. Teppa saya iya menre mancaji imam. Iya, upekessengenna lagu-laguku. Iya, pappada-padonna i massubutta. Cengi, taniana lagu Selatan walangi, lagu Madinah. Pak Yasir keren. Ya. Puraka mabbere selleng, alhamdulillah, zikir, subhanallah, subhanallah, untuk capai Allahu Akbar, berhadapan. Pak, iyatu idi imangnge, Pak, gellona, agellorna, ya kuloni mabbaca doang, kanan berhadapan dengan makmum, kiri berhadapan dengan Allah. Ad-da'i wal mustami'ina syarikani fil ijabah, na iya to mabbaca parellu, makkonsiwi sibawa sininna engkae to marikalinga, atarimangenna ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, balik melihat makmum. Apakah ia betul-betul sungguh memohon kepada Allah, kita membaca doa. Ye, Pak, engka to kasi idi imangnge mabbaca doa, maccurita makmum. Ye, maccurita. Tapi kue alhamdulillah, ye, saya sambil menangis dan sudah menangis mendengarkan jeritan umat Islam memohon kepada doa yang saya bacakan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan amin. Insya Allah. Sehebat apapun kita mengatakan dan membaca doa, kalau tidak didukung dengan orang yang hadir, tidak akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah perlunya jamaah. Ya. Yapi tiya, Pak, di mana-mana. Narekko yolika mabbarasanji, de' sisa ulo baca parello doang barasanjie. Narekko de' gaga punnana bola. Karena terbukti, Pak. Pak Imam baca barasanjie, punnana bola, Pak domainna naurusu. Lebih baik jangan kita baca barasanji. Innalladzina yu'dzunallaha wa rasulah, narekko mappakkiro kedota pada meko elle-kelle Puang Allah Taala nennia surona. La'anahumullahu fid dunya. Natanro-tanroki Puang Allah Taala ri lino, nennia ri esso ri munrinna Puang Allah Taala. Wa a'adda lahum adzaban muhina. Nawerengngi Puang Allah Taala paccalla kaminang matunai matti ri esso ri munrinna Puang Allah Taala. Ini hanya karena tidak kemengertian daripada persoalan itu, nasemi belo-belo narekko tau mabbarasanji, padahal mengundang ruhnya ale malebbina Nabitta dengan memberikan balasan ucapan selawat kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu saya berdoa. Akhirnya saya menangis. Namu seddi, Pak, tau massu ilalenna masiji, de' gaga kedo. Magai pura natutu tange'e Pak Camat. Coba Camat na, Pak. Ya, tau sidra pernah bene-bene na Pak Camat ero. Ya, alhamdulillah, itu yang kita harapkan. Sarekko ameng khutbah yang kita baca ada makna seperti sekarang ini, mancaji pabbolo-bolo teppe. Nah, insya Allah. Nah, inilah fenomena saya dapatkan salah satu pesantren yang saya datangi mendapatkan tantangan. Magiro nasaba di dalam pesantren itu kan ada tahfidz, hafidz dan hafidzah. Rupa-rupanya salah seorang guru dan pendidik menghendaki makkeda, iya anak makkafalae aja neng passikolai. Tak usah dia belajar. Lopi matu ujian, napatama. Akhirnya salah seorang pemimpin daripada pesantren itu tidak mau menerima. Apa artinya? Hanya mau mendapatkan ijazah, tidak pernah belajar. Na mega mo wettu nonroi mangaji olo, pole pa magguru ku sikolae, napa ipakkapala daripada menghafal dan tidak ada pengertian terhadap agama. Ini yang menjadi rancu dan, ya, bersyukur mappoji lao ri Puang Allah Taala, Pak, karena ada berita yang memang sudah terbukti, maka bagi orang yang mau masuk tes ujian polisi, kalau mendapat menghafal Al-Quran 30 juz, ringan untuk masuk diterima menjadi pegawai. Tapi ini yang terjadi, akhirnya mega dikajadi apa ini? Ya, saya katakan makkeda anak-anakku narekko Pak Idi nanti ala pemimpin dan memimpin semua orang tua kita membimbing salat, magana narekko idi imangnge de' gaga cocokna sara' riasengnge sempajang, akhirnya membawa umat juga karena yatu imangnge luar biasa, Pak. Ya. Ya, yakku engka mupa wedding imang marejjing-rejjing asseddi menre, Pak, itu tanggung jawabna imangnge. Sala-sala bacana makmungnge, imangnge tanggungngi. Na magana ku imangnge metona sala-sala. Iyanaro, karena itu makmum tidak baca Fatihah. Kalau ia salat di rumah tidak sah kalau tidak baca Fatihah. Tapi kalau di masjid tidak baca Fatihah, itarima sempajanna. Siapa yang menanggung? Imam. Tapi jaka makkeda maega tongeng makkeda monro ku masiji e tudang, ya tongeng topa nakkedde narekko cappa'na aya'e. Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, napi matteru. Allahu Akbar, matteru to roko, tane ro. Ya sempajang munafik tu mappakkiro. Hanya kebetulan kalau ada orang dalam perjalanan, nengkalinga tau massempajang, lokka majjenne, narattemi kasi roko'e, langsung roko. Man adraka ruku'atan faqad adraka jama'atan, nigi-nigi ratte roko'e, engka mopa yawa, nakkedde paimeng, dena natambai sirakang imonrinna. Tapi mega to lellungngi, sujudni imangnge nalellungngi matteru sujud. Wah, ini tidak ada pengertian. Artinya sesuatu yang terjadi pasti ada keistimewaan yang diberikan dengan salat berjamaah. Dan inilah yang sangat menyedihkan kepada kadangkala anak kita, Pak, macam-macam ka, ka imam yang diambil daripada, ya, hafid untuk memimpin salat, kadangkala tugasnya, ya, salpure kaba teppa, tetto metoni yolo, dan inilah yang saya berikan kemarin di pesantren itu. Eloka cedde praktek iya salat sebagaimana salatnya ale malebbina Nabitta. Makkedai Nabitta, "Man shalla salatan." Nigi-nigi massempajang seddi sempajang, salat apapun, fa ahsana wudu'ahu, pertama, taro laloi napekessingi carana majjenne. Wudu adalah bahagian daripada salat, la salata liman la wudu'a lah. De'na itarima sempajanna tau de'na makessi batena majjenne, wala wudu'a liman la tuhura lah, na de'na assa jenne'na narekko de'na makessing appepaccinna. Jampitu narekko to pura majjenne, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Mapaccingi dosae, mapaccing toi watakkaleta, pole ku ahaddesekengnge, baik hadas besar maupun hadas kecil. Jadi ku to majjenne, itu adalah ibadah. Jampitu passabareng, narekko to majjenne, de'na naweddingngi mabbicara. Namega tongeng to biasa sejeng selletta. Loni menre tana Mekka pura ro ites Pak Haji, lo menre tana Mekka, yolli lokka mabbere jama, la ilaha illallah. Ko mopi kollangnge de napaja mabbicara, cepepe, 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 cepepe. Iya. Ya tongeng topa napaja maccurita ko mattalimammoi. Iya. Ora si majjenne menre tatto ko jaji, akkeda aga je muboko-boko tu, de tu nacocok anreta ku idi e, sibawa anreta ku tana Mekka. Napakkeda Allahu Akbar, la ilaha illallah. Yana fawailul lil musallin. Ranaka wail bagi orang yang salat seperti itu. Dengan isi, dengan bahasa kita ringan. Ibissaiwi limatta, "Bismillahirrahmanirrahim." Eh, Puang, lona kasi mangolo lokka ridi, de gaga engkaku mapaccing. Mapaccing, Puang Allah Ta'ala, lo toka mapaccing mangolo lokka ridi. Engka limakku, Puang, eh. Ingat, aga, apa kesalahan dari antara waktu, we kasi Puang, eh, manengka je takkalupa ladde ka, eh, pole ka onna pasa, eh, manengka je ujeppu kasi balena tau de puda-pudagi. Kan, Pak, bigala utamana makkude de na paja rakai, rakai pada mata mak tuku kantong-kantonna. Tapi de gaga kurape. Iya. Ah, dampengi Puang. Malitere ka titti litere, mattimbang Puang, gatti-gatti timbangnge paccingi Puang. To mala uwae. Eh, Puang, engka kasi timuki aderenna nanenna natanna jana matoanna nabaca. Aderenna nanenna natanna jana bali bola nabaca, paccingi Puang. Dan bissai rupata, eh, Puang, engka maneng anu malebbi e ri rupakku he. Tapaccingi Puang, mamuare naweddinga kasi mattangnga-tangnga madeceng lokka ridi. Talai uwaiye, nappai bissai, eh, Puang, tennapodo tawereng laloka sura amalakku nasaba lima ataukku, na aja tawerengnga sura amalakku nasaba lima abioku. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa amma man utiya kitabahu biyamini, fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Na nigi-nigi tau riwereng sura amalakna nasaba lima ataunna, menandakan itu adalah penghuni surga. Tapi sebaliknya, narekko lima abiona mati iwerengngi raporna, itu penghuni neraka. Iyaro ilalenna Puang Allah Ta'ala, ibissai si ulutta, eh, Puang, tennapodo tawerengnga accino-cinaongeng matti, resso denaga accino-cinaongeng, sangadinna accino-cinaongetta. Ibissai daccolitta mello, eh, Puang, tennapodo pancajingengnga iya parengkalingaku, Puang, macakka kasi nengkalinga pangollita tama suruga. Wekkalimaki majjenne, insya Allah. Asal bagi tawe, macakka parengkalingata nasaba itu pabbange pangollita tama suruga. Eh, Puang, tennapodo tapancajinga iyawe ajeku he. Makkulasse'i ri letengngi siratal mustaqim. Bettuanna, eh, Puang, aja tapajongkai ajeku narekko mannessai anu talarang, anu adurakang, aja kasi tawerengngi kesempatan ajeku joppa sangadinna kupa laleng malomoe. Insya Allah, narekko puraki majjenne, kemudian berdoa seperti itu, masuk melaksanakan salat sesuai dengan tuntunannya, insya Allah. Akhirnya ro jenne, ya, atau perhatian sempajangnge, ya. Satu paima pasti. Ya, ku nollika pale panitia. Pak Beta itu napa kak nolli? Mario Mario kak, Pak. Ya. Cedde mi seddi mana nawa-nawai ka nama pammula dende ku sebelah kiri he, lettu sebelah kanan. Samanna ya te lise'na masiji'ta. Ya mana lo e mate. Iya, iyaro. Iya nenengnge, Pak. Iya. Jadi kira-kira iyaro remajata tega metodi melo nagguru agama. Iya, daripada riolo, Pak, remaja masjid di mana-mana. Luar biasa. Remaja masjid karena didukung oleh pemerintah keberadaan BKPRMI, remaja-remaja masjid rajin untuk datang di masjid. Namun pun hanya kegiatan-kegiatan keagamaan tertentu. Kuni hadirin yang kami hormati, mamuare pada nawerengngi Puang Allah Ta'ala, na engkaki liseri masiji'ta sibawa berjamaah, masjid yang begitu indah. la weddingngi semara Islam yang ada di Indonesia, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.